aning mga komple sa pagsumitir kan data. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Elsie Odiber na taga-Poblasyon Ginobatan Albay. Dahil ako nakakailing ka ito kumonya na ano ko iniong wellness na nagalimpya kang matakad naga-detox. Kaya poon ka ito, nag-apat na bulan sa na akong balik-balik, hanggang ngunya nakakailing na ako. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga-Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomasca, Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga-Pilar, Sorsogon, nandyan na po kami sa Poroc 7, Barangay Marifosque, Pilar, Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga-Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified holders. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro, sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapuon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Sa oras ay nakuna siya na naging iboy papadagos mga marahay niya na oheto kay Kap J. Pili kabusmay marahay na futuro kay Kap J. Pili maugma mga Ligaspeño Syudad Ligaspi si Kap J. Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Ligaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon, partner! Maray na hapon, partner. Maray na hapon sa gabos sa mga parantabay. Today is Thursday. Yes. November 4 na.
Kan Madalion bulan sana? ning November. Mo November 4 kan bulan ning November. November 4 kan taong 2021. May magayon-gayon na nagsisirip sa kuya ngunya na pagkahapon. Namimiss ka gayon. Oo. Adyan tara puton tayo ni kung anong kaipuhan. Baka may rindalan na naman. Nako. Uy, partner ngunyan so pag apod gani? So effectivity kan paghali kan mga barriers sa mga pampublikong lunadahan, tama? Ayan na. Dahil natabi ka may masapak sa satuya pag nagsakit ang jeepney. Okay. Pero partner, naugma si Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunao dahil sa naging matrayumpo ang ginibong extension kan voters registration para sa masunod na eleksyon. Sa iyong ipinaliwanag na sa ultimong aldaw kang pagpaparehistro, nagkaigwa ng lampas sa 2,000 na katao ang nakapagparehistro, kung kaya lampas man sa 17,000 ang bilang kan mga botantes na nakadugang sa total na bilang. Sa ibang nalado partner, sinabi ni Bunao na kadakol man na mga botantes ang daina na akomodar dahil sa lampas na sa oras mantang daimanin masunod na extension. Yes. So, gustong sabihon, sa masunod na sa nasindang Maboto. election, maboto, no? Yes. Ay, yan ang pigisa. Pinahalawig na kasi baga partner. So, kumbaga, tinaawan na ning panahon para sinda makapagparehistro dahil manggiraray. Yaon magraresinda naman sa last minute ka, so dahil na inabot. Opo. Better luck next time. Yes. Sa masunod, atab-ataban ta na sa natabi. Correct. Tanganing ma-practice ta partner so right to vote. Tama. Diba? Oo. Ma-practice so right to vote. Tangani na mabotohan ta so gusto tang mga kandidato, so gusto tang maging presidente kan Pilipinas. Correct. So gusto tang maging vice, Yes. senador, gobernador, congressman, mayor, pababa. No? Yan na. Lesson learned para sa mga day na inabotabe kan extension, kan registration, Yes. partner. Oo. Sa masunod, atab-ataban. Opo. Iyo tabi. Sige. Sabi nga ni lesson learned para sa satuya gabos. Anyway, partner, welcome sa programang Usapang Pamilya. Sa mga nag-antabay-tabi dyan sa Saindang Harong, pwedeng mag-text or mag-upload sa 0927-398-0955 para sa mga Globe users. Yes. Yan. So, para naman sa Smart or TNT, 0938-891-5475. And live man po kitang nyo na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento, suggestion o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Sige. Luway-luwayan ta partner an sa tuya na istorya ngunya na pagkahapon. Okay. Iyan, manunungod. Luluway-luwayan. Mahapot lang ako sa imo. Tayo ka baga single pa. Okay. Sa mga nag-aantabay-tabi kay Ate Jen, sa mga naghapot kung si Ate Jen single pa, siya tabi single pa. Kung ika mapakasal, anong mga katangian kan lalaking gusto mong pakasalan? Wow. Siyempre, endot na partner, dapat family-oriented. Family-oriented. Pag sinabing family-oriented, ano yan? Masinunod sa pamilya. Yes. Marespeto. Marespeto, padabaan pamilya. Correct. Na pandua. Number one. Mga magurang. Tabi ka mo dyan ha. Family-oriented. Oo. Next is? Maka-Diyos, of course. Maka-Diyos. Kumbaga, God-hearted. Yes. Pantulo. Ano pang pangtulo? Siyempre, padaba ako. Siyempre. Di ka ba mapakasal sa dahi ka padaba? Namumuot, di ba? Namumuot. Oo. And then, kaulangan. Anong mga kaulangan na pwedeng maging dahilan na taday mo papakasalan ng sarong tawo? Baka igwa siyang mga eksperyensya na di pa dapat na eksperyensyahan. Nakaagum na. Yes. May aki na. Oo. Kaya, so gusto mo talagang pure na lalaki na daiki sabit. Oo, tama. Kasi si isay man na babae ang gustong makaagum na may sabit. Nya paano kung sabihan ta ka na pumakasal ka sa kasirola? Di ako matupad. Kada ko lang kong kasirola, partner. Di mo bang tigpakasalan? Di ko tigpakasalan.
Paano kung sabihon ko na pumakasal ka sa kanding? Sa ideal. Kasi may iba-iba man kita partner yung pagtubod eh. Kasi ang sinabi kasing marriage between iyan partner sa babae as in lalaki na talagang nagkakaminuotan. Yes, sabi digdi sa definition kan marriage. Marriage is also called matrimony or wedlock. Oo. Is a culturally based or culturally recognized union between people called spouses. Yes. It is legally or formally recognized union of two people as partners in a personal relationship. Two people as partners in a personal relationship. Okay. Duwang tawo. Oo. Duwang tawo. Ha? So, di man dumanao ng bita na kaserola o ano pa man. In various countries, marriage is considered as a sacred or sacred act, and it is only exclusive for people who truly love each other. Okay. So natatatig babasa tayo ni partner. Kasi igwa kitang nabasa digdi na karoon na ang lalaki Kuya John may nakasal sa kanding. Igwa palan ka yan. Posible palan iyan. Ay, nak. Di lipstick pa pati sa kambing. Sisay ang ang hapot ko digdi Kuya John, partner. Sisay ang nagkasal sa Sisay ang nagkasal sa kaning duwa. Basta ako taning artikulong ini partner. Sabi digdi. Okay. Na ito. The Facebook page, sarong Facebook page kan sarong social media has shared the photos of a man who married his beloved pet goat. Pinakasalanda a partner kan sarong lalaki ang sa iyang ataman na kanding. The photos quickly spread like a wildfire online and garnered various reactions from the social media user. Ika man agad, kung makahiling ka man agad dyan sa imong social media account, makahiling ka kung sa ina television, makahiling ka sa mga articles na nababasa mo na ang sarong tao, sarong lalaki, nagpakasal sa kanding. Okay. Garo, anong nangyayari sa mundo, Kuya John? Oo. Anong naging rason partner ta nagkaigwaning sarong persona na nakaagom ning siring ka ayan? Sa litrato da a partner, mahihiling ta na ang sarong lalaki nakasulog ning wedding outfit. Iyo, no? okay. Habang kaput-kaput niya, ining sa iyang ataman na kanding. Okay. Na nakagown. Oho. So kanding nakagown man. Okay. Ining kanding na ni nagsusulog maning mga accessories, no? Yaon da may paribon pa may sa payo. paribon, oo. Bigapon nga ning wonderful accessories. Okay. And naka-lipstick. Yes. Tangani da na Red maging lipstick? Yes, tangani da ang maging physically appearance more attractive. Maski ako garo sarong tawo partner. Maski mag-makeup, mag-lipstick ining kanding na ni kanding man giraharay ini. Oo. No? So, sa picture da mahihiling mo nagaro da maugmahon. Iyo. Ining kanding tapos ining lalaki, ha? Sabi digdi, the two seem to be happy and the groom can't contain his happiness during their special day. Walang mapaglagyang tuwa. Gusto sabihin partner, maugmahon talaga ining lalaki na nagpakasal siya sa sarong kanding. Ibig sabihin partner, namatean man kaya na lalaki. So namamatean ka mga